алып барусының стиле Альберт һәм Глория. Туган көн ул күңел байрамы. Бұл көндө бит үҙебеҙҙең ҡаҙаныштарыбыҙға йомғаҡ яһайбыҙ һәм яҡындарыбыҙҙан матур бүләк тә өмөт итәбеҙ. Ҡыҙҙар йондоҙҙарыбыҙ бөгөн туған көнгә тәмле бүләк яһаясаҡбыҙ. Эфирҙа Алдагөл, беҙҙең менән бергә ҡалығыҙ. Байрамға күҙҙең яуын алырҙай тәмле бүләк яһарбыҙ. Стилисыбыҙ Азалия Шәмсетдинова Сөмбөлдө сығарылыш кисәһенә әҙерләй. Йәш йырсы Айгөл Муллагилдина «Матуркастар» рубрикаһында ҡунаҡта. Беҙҙең менән бергә булығыҙ. Алдагөл тапшырыуының тоғро тамашасыһы Лиана исемле ҡыҙыҡай бөгөн беҙгә ошондай тәмле генә капкейктар бүләк итте ҡыҙҙар. Ә мин үҙ сиратымда уларҙан тәмле композиция яһарға булдым. Нимәләр кәрәк буласағын әйҙәгеҙ һанап китәйек. Тәү сиратта ул бына шундай ҡатырға һауыт. Ҡыҙҙар, мин уны ошондай ҡағыҙ менән тышлап, алдан уҡ әҙерләп ҡуйҙым. Һеҙ ҙә шулай уҡ эшләй алаһығыҙ. Тағы ла кәрәк буласаҡ беҙгә Оазис. Оазистың нимә икәнен һеҙ яҡшы беләһегеҙ инде хәҙер, шулаймы? Ҡайсы менән? Бысаҡ, целлофан ҡағыҙ, һәм ошондай капкейктар, һәм әлбиттә ошондай матур гына рауза сәскәләре. Эште, ҡыҙҙар, бына нимәнән башлайбыҙ. Ҡатырға һауытты алабыҙ да, уның эсенә целлофан ҡағыҙҙы урынлаштырабыҙ. Быны ни өсөн эшләгәнде һеҙ аңлап тораһығыҙ, шулаймы? Оазис беҙҙең дымлы, уның һыуы һауытҡа һарҡып сыҡмаһын өсөн. Бына ошолайыраҡ килеп сығырға тейеш. Хәҙер инде беҙ Оазисты алабыҙ да һауыттың эсенә урынлаштырабыҙ, ҡыҙҙар. Беҙҙең целлофан һауыт эсенә ҡуйылған, шуға күрә һауытҡа бер нимә лә булмаясаҡ. Бына шулай. Оазистың ҙурлығы беҙгә таман булды, ҡыҙҙар. Әхирәттәр, минең һеҙгә бер яҡшы ғына һөйөнсөм бар. Хәҙер Алдагөл тапшырыуында кейем һайлауына түгел, ә хатта визажистарҙың ярҙамына ла мөрәжәғәт итеп була. Ә бөгөн беҙҙең тапшырыуҙың стилисы Азалия Шәмсетдинова Сөмбөл исемле матур ғына ҡыҙыҡайға сығарылыш кисәһенә йыйынырға ярҙам итә. Әле улар Поэзия косметика салонында. Минең исемем Сөмбөл, миңә 19 йәш. Быйыл мин Уфимский государственный колледж технологияны тамамлайым. Сығарылыш кисәһенә миңә яңы образ кәрәк. Алдагөл тапшырыуының стилисы миңә ярҙам итер тип ышанам. Сәлам, Сөмбөл. Һинең күреүемән бик шатмын. Хәҙер беҙ һинең менән макияждан башлайбыҙ. Әйҙә, ултыр. Әйҙә. Беренсенән беҙ битеңде тоник менән таҙартабыҙ. Артабан беҙ һинең битеңә кремды һөртәбеҙ. Хәҙер беҙ күҙ ситләрен ҡәләм менән һыҙабыҙ. Сөмбөл, хәҙер беҙ тон ҡулланырға тейешбеҙ. Нисек тонды һайларға? Күп ҡыҙлар шундай хата яһайлар. Улар ҡулға һөртөп ҡарайлар. Был дөрөҫ түгел, беҙ уны биткә һөртөп ҡарайбыҙ. Әгәр ҙә тон муйын төҫөнән айырылмаһа, ул беҙгә тура килә. Тон менән бөткәс, беҙ пудраны ҡулланабыҙ. Әҙ генә ҡашларҙы матурлап китһәк, һәйбәт була.
битегә помада һөрткәс, безнең макияж тамам буласак. Безнең макияж тамам. Хәзер инде күлдәк хәйләргә киттек. Нисек кызлар, Сөмбөлдө нисегрәк бидәндерделәр. Охшанам һеҙгә юкмы? Ә мин инде эшемдә дәвам итәм. Хәзер миңа целлофандың кәрәкмәгән артык ердәрен кайсы ярдәмендә кыркып сырга кәрәк. Чөнки улар ямһәм булып күренеп торасаклар. Матур итеп килеп сыгам кызлар. Хәзер инде безгә һавытка рауза сәскәләрен урынлаштыраһы гына калды. Иң матур раузадан башлайык кызлар. Миңа раузаларның ошо төте бигрәк тә нык охшай. Кәрәкмәгән япракларын әлегә ситкә алып куйып торабыз, һуңыннан улар безгә кәрәк буласак. Нимәгә икәнен бөгөн күрерһегез. Япракларны алабыз. Һәм раузаны һәр вакыттагыса мин әйткәнсә диагональ буенча кыркабыз да озынлыгын тамамлап оазиска урынлаштырабыз. Беренче рауза кап урталап булсын әйдәгез. Буны ошондай озынлык безгә итә кызлар. Чөнки безгә әле бунда капкейктер була урынлаштырырга кирәк. Икенче раузаны әйдәгез хәзер композицияга урынлаштырайык. Минең инде тизрәк күрәһем килә. Нисегрәк килеп сыгыр икән. Чөнки бундай композицияны мин тәүге тапкыр эшләйм. Моны әйдәгез ситкәрәк куяйык. Һәм калган раузалар белән дә шул ук эште башкарырга кирәк. Әсиратта Матуркастар рубрикаһы. Бүген бездә кунакта моңлы тавышлы яшь йырсы Айгөл Муллагилдина. Бүген ул һәр ебәргән һорауларга ихлас җавапларын кайтара. Миңа бик күп тә кәрәкме? Бер елмаю, бер кара. Минең өсөн хидмәтле улар һава куя. Мин каштар өсөн каләмһеҙ һәм тушһыҙ яшәй алмайым. Яратып башҡарған шөғөлөм ул йыр, бейеү һәм сит ил телдәрен өйрәнеү. Мин ғөмүмән сәскәләр яратам, шуның өсөн ниндәйҙер бер генә төрөн билдәләй алмайым. Сумкамдағы иң кәрәкле әйбер ул телефон, блокнот, наушник һәм тараҡ. Бәләкәй саҡтан уҡ шуның менән шөғөлләнгәс инде үҙе лә нисектер килеп сыҡты. Йырға һөйөүем бәләкәй саҡта уҡ асылды, нисә йәштә генә тип әйтә алмайым инде. Яратҡан миҙгел әлбиттә яҙ. Сөмбөл, сығарылыш кисәһе ул бик тә иҫтәлекле ваҡиға. Шуға күрә һәр бер ҡыҙ иң матур булырға тейеш. Сөмбөл, һиңә ниндәй төҫтәр оҡшай? Минең сәсләрем ҡара булғанға асыҡ төҫтәр килешә тип уйлайым. Мин һинең менән ризалашам, әммә тыныс төҫтәрҙән дә баш тартмайыҡ. Бөгөнгө көндә бик тә стразалы күлдәктәр актуаль һәм һиңә ошондай күлдәкте тәҡдим итәм. Һиңә оҡшаймы? Миңә бик ныҡ оҡшай. Мин андый күлмәкте кейгәнем юҡ ине. Ул миңә килешер микән? Әйҙә беҙҙең беренсе вариант ошо күлдәк булһын. Әйҙә. Азалия, зинһар өсөн ҡыҙыл күлмәктә кейеп ҡарайыҡ әле. Теләгең булғас, әлбиттә кейеп ҡарайыҡ. Иң мөһиме, һин үҙеңде ышаныслы тоторға тейешһең. Был ике күлдәктән һиңә ниндәй күберәк оҡшай? Миңә бына күлмәк нығыраҡ оҡшай. Шулай булғас, был беҙҙең икенсе вариант буласаҡ. Ой, бигерәк матур килешәме? Әлбиттә. Әйҙә кейеп ҡарайыҡ. Әйҙә. Рауза сәскәләрен ҡыҙҙар мин һауытыма урынлаштырҙым. Ә хәҙер инде мин һеҙгә япраҡтар тураһында әйтеп китәһем килә. Уларҙы беҙ ташламайбыҙ дип әйткәйнем мин һеҙгә. Беҙҙең композицияның ситтәре матур булһын өсөн ошо япраҡтарҙы урынлаштырып сығайыҡ хәҙер.
Сак кына кыргырга керек икән. Азиска матур итеп инде булдырган өчен. Менә хәзер барыгыла яхшы. Бұл яшел япрактар композицияны тагыла ныграк ямьләячәк. Миңа бик охшай. Бөтә дөньяның модельерлары әйтүенчә, быел яй сәскәле принт тагыла модалан. Ә калган 2 тренд нинди икән? Әйдәгез карап китәйек, кызлар. Икенче тренд ак төс. Ак төстәге күлдәктәр, итәктәр, хатта салбардар да яйгы образлар тудырганда һезгә ярдәмгә килер. Ак төс кәефте күтәрә, йөзне аса. Яйгы селләлә кояштан һаклай. Шуңа күрә кызлар тулыһынча ак төстәге киемнәргә киенеп алһагыз да була. Өченче тренд Мәрьен төсен хәтерләткән кызыл. Бұл төстәге туфлидар, маникюр, аксессуардар быел яй бик тә актуаль. Бигрәк тә бұл төс кояшта янган тәндә бик матур күренә. Шуңа да кызлар Мәрьен төсендәге кием киер алдыннан сак кына кояшта кызынып алыгыз. Сөмбел, бұл 2 күлдәктә ниндәй ныграк охша? Миңа кызыл күлмәк бик нык охшаны, чөнки мин үземдә иреклерәк тоям. Шулай булгас, Айвори салыны бұл күлдәкте һиңа бүләк итә. Рәхмәт. Уңыштар һиңа. Менә шулай кызлар, мин капкейктарны композицияга урынлаштырып беттем. Моңгы тәмлекәстә хәзер үзенең урынын табасак. Менә шулай. Миңа бүгенге композиция бик нык охшаны, кызлар. Безгә ашы тәмлекәстләрне бүләк иткән Лиана Абдрахмановага зур рәхмәт. Инстаграмда лайктар куегыз, Ютубта безнең каналга язылыгыз. Һәм безнең барыһы алда гел булсак, очрашканга тиклем.